Zumtu pakhat nih hin AI hi kan hmang lai maw? AI, Artificial intelligence. AI. Kalian harus pelajarin AI dari sekarang. AI. Dan kecerdasan buatan. Introducing Apple Intelligence. Hi AI timi hi a long form cu artificial intelligence tiah kan ti i cucu kan van leh si ahcun nyan tiah kan ti i asiah hi bantuk AI chan lio pi ah hin kan nih AI hi kan hman awk a si ko maw? Zumtu nih hin kan timi hi hman awk si ko. Sinain kan hmannak thawng tu in hin zeitindah Pathian ram a kauh khawh lai timi kha kan ruah awk a si. Si ahcun AI hi ṭih a nung lai maw? A si, AI cu ṭih a nung kho ko. Asinain tahchunhnak ah amah te um komi thingkung nih khan zeihmanh a hrawk kho lo. Kha bantuk kha si. Kha thingkung tu kha a hmang thiammi caah cun thlithiang a kan petu te kha thingkung lehlam tu nih khan naidem zong a kan pek khawh. Bia pakhat a ummi cu work smarter not harder timi kha nan theih cio ko lai. Cu smart deuh in rian kan ṭuan khawhnak ding ah cun AI hi bawmtu ṭha bak a si. Tahchunhnak van la ning law mu. One in 100 tiang kha na kut bak in typing van ṭial law zeizah dah na rauh hnga? Minute 15 minute 20 tluk cu na rau kho men. Asinain AI kha na van pek. Tahchunhnak AI number 1 to 100 in van ka ṭial piak tiah na van ti a si cun anin cu fawi tein a dih khomi khi a si. Kei cu vawlei lei ha pehtlai tukmi AI hna cu ka hmang duh lo tiah a timi zong tampi an um kho men ko. Asinain hi te hi van hngalhter hna ka duhmi cu AI timi hi nitin te kan phone kan hmanmi ah hin a um dih. Cun ca kan type tik zongah kan tial dih hlan hrimhrim in khin suggestion word pawl khi a kan pek cia. Cucu zei na rat ti cun AI hmang in a rami lawng te si.